Jeżeli w ostatnim czasie zabraliście się na poważnie za myślenie o wdrożeniu MES, to pewnie zauważyłeś, że wszyscy wokoło mówią o cyfrowej transformacji, o przemyśle 4.0, o AI i być może inteligentnych fabrykach. Ja natomiast podczas jednej z ostatnich rozmów usłyszałem coś takiego. Posłuchaj. Panie Jacku, sytuacja wygląda aktualnie tak, że zatrzymaliśmy cały projekt. Obejrzeliśmy już chyba 7 albo 8 prezentacji od dostawców. Co chwilę dochodzą nowe tematy. I powiem zupełnie szczerze, najchętniej to bym zrestartował wszystkie te działania i zaczął od początku, ale tym razem w prawidłowej kolejności. I jeżeli kiedykolwiek w Twojej firmie padły podobne słowa, to wiesz pewnie, że mamy do czynienia z paraliżem decyzyjnym, który najprawdopodobniej jest efektem nieodrobionego zadania domowego. Dziś nie będziemy mówić ani o wyborze dostawcy, ani o samym procesie wdrożenia. Cofniemy się o jeden, ale za to najważniejszy krok i zbudujemy solidny fundament do tego, żeby zacząć na poważnie myśleć o wdrożeniu MES. Pokażę Ci jedną konkretną, sprawdzoną mapę drogową do wdrożenia systemu. Ta moja mapa to 5 kroków, które musicie koniecznie przejść wewnątrz Waszej firmy, zanim w ogóle zaczniecie wysyłać zapytania ofertowe. W kroku pierwszym należy zdefiniować swoje dlaczego, cele biznesowe i problem, który planujecie rozwiązać. W kroku drugim powołacie wewnętrzny zespół projektowy. Następnie w kroku trzecim zmapujecie rzeczywistość w ramach audytu procesów i infrastruktury. Następnie w kroku czwartym zbudujecie listę wymagań od ogółu do szczegółu, by finalnie w piątym kroku, który tak naprawdę trwa przez całą rozpiętość tego procesu, będziecie efektywnie edukować i komunikować to, że planujecie coś w ogóle zrobić. Prawda jest taka, i powtórzę to z całkowitym przekonaniem, że sukces wdrożenia systemu MES czy jakiegokolwiek innego systemu informatycznego zależy od pracy domowej, którą musicie wykonać właśnie na tym etapie. Te 5 kroków pozwoli Wam uniknąć chaosu, zminimalizować ryzyko i przejść do transformacji w sposób strategiczny, uporządkowany i co najważniejsze, skuteczny. Zaczynajmy. To jest krok absolutnie fundamentalny. Jeżeli go pominiemy lub potraktujemy po macoszemu, całość projektu traci jakikolwiek sens. Zanim zaczniecie myśleć o oprogramowaniu, musicie precyzyjnie odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego my w ogóle chcemy to zrobić. Wdrożenie MES to nie jest cel sam w sobie. System MES to potężne narzędzie, ale patrz na niego jak na narzędzie do rozwiązania konkretnych problemów i osiągnięcia konkretnego celu biznesowego. Jak się do tego zabrać w praktyce? Zbierzcie w jednym pomieszczeniu menedżerów wszystkich kluczowych działów, działu jakości, produkcji, technologii, utrzymania ruchu, być może także logistyki i zacznijcie szczerą, czasami bolesną rozmowę. Zadawajcie sobie pytania typu: co nas dzisiaj najbardziej boli? Gdzie tracimy najwięcej pieniędzy? Czy to jest niska wydajność maszyn, a może wysoki poziom braków? Być może tracimy klientów przez jakieś opóźnienia. Weźmy sobie jeden przykład. Jeden z naszych klientów, zanim do nas trafił, regularnie płacił kary umowne za opóźnienia w dostawach. Jego problemem nie był brak mocy produkcyjnych, ale totalny chaos informacyjny na hali. Nikt nie wiedział, na jakim etapie jest dane zlecenie produkcyjne. To było właśnie ich dlaczego. Inny przykład. Firma z branży automotive. Ich dlaczego wynikało z presji rynku. Duży klient zażądał od nich, by wszystkie partie produkcyjne miały pełną identyfikowalność. Od wejścia materiału do wyjścia produktu finalnego z fabryki. I to właśnie było ich dlaczego. To była ich definicja tego celu biznesowego, który pchał w kierunku cyfryzacji i optymalizacji tych procesów. Z tej burzy mózgów, którą wykonacie, musi powstać formalny dokument, który nazywamy business case albo uzasadnienie biznesowe, w zależności od tego, w jakiej firmie pracujecie. Ten business case powinien zawierać przynajmniej opis problemu, czyli co nas boli, ile nas to kosztuje, następnie proponowane rozwiązanie, w tym wypadku wdrożenie systemu
MES, systemu ERP, bądź innego systemu informatycznego, który macie na myśli. Następnie mierzalne cele w postaci KPI. I tutaj bądźmy całkowicie precyzyjni. Nie piszmy, chcemy poprawić wydajność, bo to tak naprawdę nic nie oznacza. Piszmy, chcemy podnieść wskaźnik OII na linii X z 65% na 75% w ciągu 18 miesięcy. Nie piszmy, chcemy mniej braków, tylko chcemy zredukować ilość odpadu produkcyjnego o 20%, co przy obecnych cenach surowca da nam oszczędność w wysokości 300 000 złotych rocznie. Niech ten cel będzie rzeczywiście konkretny, mierzalny i określany w konkretnym czasie, przedziale czasowym. Taki dokument to wasz wewnętrzny kompas, który nie pozwoli zboczyć z kursu, a dla zarządu z kolei będzie to twardy dowód na to, że ten system, to wdrożenie to nie fanaberia, tylko przemyślana inwestycja. Musicie zrozumieć jedną fundamentalną rzecz. Wdrożenie MES to nie jest projekt wyłącznie działu IT. To jest projekt biznesowy, który jest wspierany przez technologię, to fakt, ale o sukcesie tego wydarzenia, tego projektu nie zadecydują serwery i baza danych. To ludzie. Musicie powołać wewnętrzny zespół, który poprowadzi tą firmę przez całą zmianę. Kto musi się w takim zespole znaleźć? Mówimy tutaj o rolach, ale skupmy się konkretnie na cechach tych ludzi. Sponsor projektu, jego zadaniem nie tylko jest dać pieniądze na ten projekt, on ma co tydzień pytać lidera projektu, jak idzie i usuwać ewentualne przeszkody, których nikt inny nie jest w stanie usunąć. Na przykład konflikty między ludźmi, konflikty między działami. To on musi być takim realnym autorytetem w tym przedsięwzięciu. Następnie wewnętrzny lider projektu. To wasz kapitan na tym okręcie i on musi być świetnie zorganizowany. Przede wszystkim musi być urodzonym komunikatorem. Osobą, która jest szanowana i lubiana, bo to on będzie rozmawiał z ludźmi na hali i gasił ewentualne pożary, które się pojawią. I to najważniejsze, musicie dać mu także na to czas. Prowadzenie takiego projektu to nie jest praca na pół etatu. To będzie coś, co zajmie pełny etat przez najbliższe pół roku, być może 9 miesięcy. Następnie mistrzowie procesu, key users. To wasze oczy i uszy na produkcji. Wybierając ich, kierujcie się nie tylko stażem pracy, szukajcie ludzi, którzy są ekspertami w swojej dziedzinie, ale jednocześnie są otwarci na zmiany i ciekawi tych nowości, które planujecie wprowadzić. Unikajcie tych największych malkontentów, bo to właśnie ci mistrzowie, których planujecie teraz wciągnąć w projekt, będą sprzedawać waszą wizję i będą spędzać najwięcej czasu na działaniach projektowych. Brak odpowiednich ludzi lub brak czasu dla nich to przepis na katastrofę. To tak jakby budować dom, nie mając czasu na rozmowę z architektem. Ok, mamy cele, mamy zespół, czas na brutalne zderzenie z rzeczywistością. Musimy dokładnie zrozumieć, z jakiego punktu startujemy i ten audyt ma tutaj dwa wymiary. Zacznijmy od audytu procesów. Musicie być zdecydowani i gotowi, by bez upiększania zmapować wszystkie kluczowe procesy w stanie obecnym. Tak zwany audyt as is. I nie bójcie się używać do tego prostych narzędzi. Wystarczy duża tablica, kolorowe karteczki, zaangażowany zespół. Wybierzcie jeden kluczowy strumień wartości, na przykład od zlecenia klienta do wysyłki gotowego produktu i prześledźcie go krok po kroku. Zmapujcie, jak wygląda ten proces u was dzisiaj. Jak dzisiaj planista przekazuje zlecenie na produkcję. Kartka papieru, ktoś biegnie z nią przez halę, w jaki sposób operator raportuje swoją wykonaną pracę. Na formularzu, który jest pod koniec zmiany cały brudny być może i nieczytelny, a potem ktoś z biura przez 2 godziny próbuje go przepisać do Excela. To ćwiczenie samo w sobie przynosi ogromną wartość. Zanim jeszcze kupicie jakikolwiek system, warto poświęcić czas i rzeczywiście z ręką na sercu wykonać taki audyt procesów. Drugi wymiar to audyt infrastruktury IT i co najważniejsze OT, czyli technologii operacyjnej.
Zejdźcie na halę z inżynierami utrzymania ruchu. Sprawdźcie wiek maszyn, jakie mają sterowniki PLC, czy wspierają nowoczesne protokoły komunikacji, OPCUA, być może inne. A może jedyne, co możemy z nich wyciągnąć, to prosty sygnał. Pracuje, nie pracuje. Od tego zależy, ile danych będziemy w stanie zbierać automatycznie, a ile będziemy musieli zbierać w sposób ręczny. Idziemy dalej. Audyt IT. Porozmawiajcie ze swoim działem IT. Czy sieć Wi-Fi na hali jest stabilna i ma odpowiedni zasięg? Czy nasze serwery mają wystarczającą moc obliczeniową? Jak wygląda polityka bezpieczeństwa i oddzielenie sieci produkcyjnej od biurowej? Ten audyt da Wam listę potencjalnych inwestycji, które trzeba będzie ponieść w infrastrukturę, bo lepiej wiecie o tym teraz niż w połowie wdrożenia. Mając cele, obraz rzeczywistości i zespół, możemy wreszcie zacząć tworzyć listę wymagań wobec przyszłego dostawcy takiego systemu. I nie twórzcie suchej, technicznej listy funkcji. Zamiast tego spróbujcie opisać Wasze potrzeby w formie tak zwanych user stories, czyli historyjek użytkownika. Historyjka taka ma prostą strukturę. Jako szef produkcji chcę zrobić coś, by osiągnąć jakiś konkretny cel. Zamiast pisać system ma wyświetlać instrukcję pracy, napiszcie lepiej tak. Jako nowy operator na montażu chcę widzieć na ekranie dotykowym animowaną instrukcję krok po kropku, aby uniknąć pomyłek i szybko osiągnąć pełną wydajność. Zamiast pisać śledzenie partii surowca, napiszę jako kierownik jakości chcę w 30 sekund zidentyfikować wszystkie produkty finalne, do których trafia wadliwa partia surowca o numerze X, aby móc natychmiast zablokować ją na magazynie i uniknąć wysyłki do klienta. Czujesz tą różnicę? Historyjki mówią o konkretnych potrzebach biznesowych, a nie o funkcjach. Dają kontekst i pozwalają takiemu dostawcy systemu lepiej zrozumieć, o co Wam tak naprawdę chodzi. Gdy macie już listę takich historyjek, zastosujcie do nich wspomnianą wcześniej przeze mnie już metodę Moskał, by nadać im priorytety i zdecydować wspólnie, co jest absolutnie krytyczne, czyli must have, co jest bardzo ważne, should have, co miło byłoby mieć na swoim pokładzie, could have, i nie bójcie się również zastosować podczas tej priorytetyzacji ostatniego elementu, czyli won't have. Odsunąć te funkcje, które być może w tej chwili wydają Wam się istotne, ale w rzeczywistości nie są konieczne, żeby taki system uruchomić. To uchroni Was przed pułapką chcieństwa, która z kolei rozsadza budżety w trakcie wdrożenia IT. Ta lista to serce Waszego zapytania ofertowego. Dzięki niej dostawcy będą mogli przygotować oferty, które faktycznie odpowiadają na Wasze potrzeby. Ten krok umieściłem na końcu, ale on dzieje się tak naprawdę przez cały czas od pierwszego dnia Waszej transformacji. Transformacja cyfrowa to w 90% psychologia i zarządzanie ludźmi. Możecie mieć najlepszy system na świecie, ale jeśli Wasi pracownicy go nie zaakceptują, będą chcieli dalej używać swoich Exceli i list papierowych, a Wy wyrzucicie pieniądze w błoto. Każda zmiana rodzi opór i to jest zupełnie naturalne. W głowach Waszych pracowników pojawiają się pytania, czy ten system nas zastąpi, czy teraz będą mi patrzeć na ręce i rozliczać mnie z każdej sekundy. Waszym zadaniem jest proaktywne zarządzanie tymi obawami. Jak? Poprzez ciągłą, otwartą i szczerą komunikację. Stwórzcie taki plan komunikacji. Zdecydujcie jak, kiedy i do kogo będziecie mówić. Może to być kwartalne spotkanie dla wszystkich prowadzone przez prezesa. Może to być prosty newsletter, który raz w miesiącu wysyłacie do wszystkich zainteresowanych pracowników. Może to być dedykowana tablica na hali produkcyjnej. Tutaj opcji jest wiele. Następnie tłumaczcie dlaczego. Wracajcie do celów. Z kroku pierwszego wyjaśniajcie ludziom, że celem nie jest kontrola, ale wyeliminowanie marnotrawstwa i frustrującej papierkowej roboty, co w efekcie wzmocni pozycję firmy na rynku i zabezpieczy ich miejsca pracy. To bardzo ważne. Następnie
Włączajcie ludzi w sam proces. Zaproście operatorów na warsztaty z mapowania procesów, zaproście operatorów na wstępne szkolenia z obsługi systemu, pokażcie im wczesne makiety tych ekranów, które będą się pojawiały na terminalach. Zapytajcie ich o opinię. Sprawdźcie, by poczuli się współautorami tej zmiany. Następnie rozważcie także pilotaż. Jednym z najlepszych narzędzi do zarządzania zmianą jest uruchomienie projektu pilotażowego na jednej maszynie albo na jednej małej linii, co pozwala ludziom dotknąć systemu, oswoić się z nim w takim bezpiecznym środowisku i zobaczyć korzyści na własne oczy. To buduje zaufanie lepiej niż 1000 prezentacji. Zarządzanie zmianą to najtrudniejszy, ale też chyba najważniejszy element tej układanki. I to właśnie ona, wasza mapa drogowa do transformacji cyfrowej. 5 szczegółowych, ale absolutnie kluczowych kroków. Zdefiniowanie celów, stworzenie uzasadnienia biznesowego, by wiedzieć, dokąd idziecie i dlaczego. Zbudowanie silnego zespołu, by mieć z kim iść. Zmapowanie procesów i zrobienie audytu infrastruktury, by wiedzieć, skąd dokładnie startujecie. No i stworzenie listy wymagań w formie historyjek użytkownika, by wiedzieć, czego konkretnie szukacie. No i najważniejszy chyba element, przez cały czas prowadzenie otwartej komunikacji, dialogu z ludźmi, by wszyscy wiedzieli i chcieli z wami iść w tym samym kierunku. Jeżeli przejdziecie przez te 5 kroków, gwarantuję wam jedno. Będziecie nie tylko doskonale przygotowani do rozmów z dostawcami, będziecie także w pełni świadomi, dojrzali i gotowi na transformację cyfrową waszej firmy.